ne sia gu me lei gu he. Dei pum ne sia gu mak ku sui. Dei kang ne le sia gu mak ku sui. Mezin ne sia gu, mezin ne sia gu de lei. Mezin ne ku tot te be sia mi. Ne, mezin ne, sia lam ge ze, be ge, se na ro liang service ko ze. Pin sam de lei, be na, i le sia sui, ha kai le sia kan de, ha lo mu to lei. Be na, ya, he run lei. Sia run dage anui de kum te te di ne, hera ne, ku lei ba, sia lei, to lei na hera ne tew ngam kam lei. Ne, melung sui ge ni to sia de rang ge. Second Timothy gu, chapter 3 ge. Ku title lei ze ai, King James Version ge roi ze, roi lei. Perilous times and perilous men, he. Perilous ze, pi dige danger, ne, dangerous, dangerous time and dangerous men. Very danger di kau lei ze. Aige roi ze, kedei peri ze pehi ze, sia de lei. Pehi siabe ze, dezeu mi, rasam siabe ze pige na lei mai ting ze. Tu herei rasam du ke, mezin na lungsui siabe du ke, pau pau gu natural calamity gu siabe du ke. Apau ze, pehi ne wang sa si ge, dezeu mi siakeu lei zene, hera ne lei ze, pau gu pehi na wang de zene, dezeu mi siabe, wang lei ze rang, ze Matthew ge, dezeu mi pau kum ge, ra pige te ze lu mei lei zene. Aige lei ze, apau lei ze, pau gu end time gu sign ke lei, ze lu tau lei, ane roi be ze. But know this, that in the last days perilous times will come lei. Helu zu, aize nang ne chi lu lau, kenabe mai ge, pehi, siabe ze, wang gu lei, lei. Perilous time will come, pehi siabe ze wang lei. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. Zikune rang de ne. Ne pie tak ke he. Ebe chipau influence le mi ta le wang le ni. Mi le siane ko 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 si he. Ne ka aige rau keu dibe quality ram ne ze, mezin na ta. Bam ba bam kam le by nature, hera ne ndam lei, kane lu zu. Aipau ge enjoy tew ge pe, aipau ge lup ge tibe ze. Mezin na ta ze ki kesang le mai ting ze. Hera tewbe, tewbe lak be, chu tewbe, aipau ram ze he. By nature mezin na ta ze aipau ze kibi kibi. Ne pau gu, mi ne aipau gu, hera ne ndam mai lei, aipau ram le melung sui le bam kam le lu, aipau gu tew ge pe ze, practically tew pe ze mai ting ze. Pau gu percentage ze chang le mezin na ta ze. Ena aipau ze hu ze, hera du ze anui ze, lutaube ze, lutau gap mak pe ku lei. Ne ni tak ze he, hera ta tew ku ramme chang lei ya. Hera gu chap chap full dedicate tew lu aipau gu quality ge penui ze percentage hu chang ku ramme la rei lei. Mai ting pi ge he. Ne, mâ chibe chi makbe, ningchingbe remibe chi ta chipau le pelam kat te du, anui hera ta tew mpei ge sa kai ne lei ze tew du lamui lei. Second Timothy chapter 3, verse 6 again. For this sort are those who creep into household and make captives of gullible women, loaded down with sins, led away by various lusts. Aigum bam zena, zena siaba kiebe ze he. Aigum bam zena kau ram ne lei ya, gullible women pa na deceive tew sebe, kaduai sebe, pui nung ramme heleume, gu le ru tewbe la lei. Aige chigum kau lei, kau lei ba, kiamtuabe, by various lusts, gu he. Aigum ne rau tawai lam lei. Aige mezena gu quality ze siabe ze, ze mi sia de, gu ze kau ge rau ai de, gu ze, apau gu quality ke lei, gu, apau ze ki ze pat ze bam ze tau te lau na, a hi peting ze, in the last days, na, kau su ra ga me rau ze. Ne ki ze pat ze bambe rimba ze, kedei ze siawang di de, pehi ze nawang di de, ta ge rau de. Mai, msui kia ni worship ke be ni. Msui pe ne. Miring tia 2000 ma pani le ko ni. Honeycomb. Honeycomb. Ai, nkui dui. Nkui pei. 2000 ma pa te le la le ni ing dau la ko de. Regum le, regum le. Honeycomb me wai he. Danger. Chalo. Hop, jat, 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 kam la la de ni.